Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Gagauz korafı 2024 milli kultura festivali sentäbrinin 7-sindä Gagauziya Lend parkında Kongaz küüyündä bu yıl geçirilecek. Kultura bakanının başı Marina Semönovna açıklayacek festivalin ideyasını hem dä maanasını. Büün o studiyamızda. Marina Semönovna, sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayırlı olsun. Nasılsınız? İslää, iiyiz, iş başındayız. Saa olun, ani genä teklif ettiniz studiyanıza. Hoşluyum, ani genä buluştuk sizinnän. Hoşluyum, ani ilerleer işimiz, olaylar ilerleer, olêr eniliklär Gagauziyada kultura uurunda. O üzerä hoşuma geler bu buluşmalar sizinnän. Biz dä deeriz tabrik etsin, hoş geldiniz. Saa olasınız, ani bizimnänsiniz bu sabaa vakıdında. Çok işlär bilerim, ani olêr. Büük-büük bir festival hazırlanêr. Festivalin maanasını, ideyasını isteerim açıklayasınız. Dooru, iş başındayız. Kaldı bir-iki gün. Artık reklama açıklandı, internet sayfalarında çoktan gider. Ama bir-iki gün kaldı, açan hepsicini karşılayacez, Gagauziyanın musaafirlerini dä, yaşayannarını da karşılayacez hepsicini Kongaz küüyündä bir eni festivaldä, angısı bu festivalin var sadecä bir önemli fikiri, bir davası var: açıklamaa gagauz kulturanın renkliini, gözelliini, şırallıını, zenginniini. Artık biz bileriz sizinnän, ani kultura bizim gagauz halkın en büük zenginnii. Bizim Gagauziyamızda yok altın, gaz, taa bilmäm nelär. Ama bizim var bir zenginniimiz: gagauzlar hem dä gagauz halkın kulturasını. Hem dä o insannar, kim koruyêr bu adetleri, hem dä siz, kim yaşadêr bu adetleri, hem dä bu giimneri, türküleri, oyunnarı. Çünkü bitki vakıtta, bitki yıllarda gerçektän sizin hatırınızlan, çalışmalarınızlan çok, çok evelki işlär ölä üzä çıkardınız, insana gösterersiniz, ne vardı bizdä, ne işlär kullanardık, hem dä şindi kullanêrız. Bir sade doorutacam sizi biraz, diil sade bizim, diil sade upravleniyanın, o kultura bakannıın yardımınnan, ama hepsi kultura uurunda işçilerin zaametinnän. Neçin ani burada pay alêr Gagauziyanın işçileri, kim ani işleer hepsi kultura uurunda. Kultura evleri dä, muzeylär dä, bibliotekalar da, hepsi katılêr bu gözäl yortuya. Neçin ani bu, deyecez, ölä bir yortu, angısı toplayacek hem dä savaşacek açmaa bizim zenginniimizi, kulturamızı herbir taraftan. İsteeriz burada göstermää hem gagauz milli giimnerini, hazırladık altı tanä defile, angılarını gösterecez sţenadan. Bu gösterimnär, bu defilelär olaceklar sade muzeylerin yardımınnan. Bu muzeylerdä, biz bizim muzeylerdä bulduk ölä, hem kultura evlerindä yardımınnan Kazayak küüyündän dä getireceklär bir defile, Gaydar küüyündän gelecek taa bir defile, uşak giimnerini göstereceklär. Gözäl toplum olêr. Burada biz isteeriz göstermää bizim milli giimneri. Diil ani şindi dikilerlär, ama angıları, o giimnär, angıları korunmuşlar. Bilersin, ani var giimnär, ani 100 yıldan zeedä onnarı korumuşlar muzey zanaatçıları, da şindi göstereceklär insana. Onnarı korudular evdä. Deyecez, 2024, 2024-üncü yıl, ama büün dä var evlär, büün dä var insannar, çorbacıkalar, angıları korumuşlar bu kendi giimnerini. Büün dä var ihtär, yaşlı karılar, angıları korumuşlar kendi steunozluk fistanını. Diil çoktan bulduk ölä bir fistan, o şindi bizdä bakannıkta bulunêr, baktık onu, gözäl. O kadar gözäl, o kadar, deyecez, hiç rengini dä kaybetmemiş. El işi, dikmişlär ellän, belli herbir dikişi o kadar, deyecez, diil gagauzlarda bunda diil bir gecä göz bozmuşlar. Ama o kadar ki, deyecez, bizä deyni bu önemli bir iş. İsteeriz, var muzeylerimizdä var ölä zengin kollekţiyalar, sandıklar, gagauz sandıkları. Bir-iki yıl geeri bu gözäl bir fikir geldi Çeşmäküüyün muzeyinin öndercisinin aklısına topladılar. En büük kollekţiya büün bulunêr orada. Şükür etmää isteerim benim kollegalarıma, saa ol demää, ani hiç saymêêrlar zaametini, topladılar bu sandıkları, eldän geçirdilär, boyadılar, topladılar. Neçin ani kimisi 100 yıldan zeedä o sandıklar var. Bir-iki sandık, o kadar bilersiniz mi, o kadar onnar istoriya, deyecez, bu bir aylenin istoriyasını açêrsın kapaanı da, kapaanda yazılı Niko yıl duuması. Vani güzün duumuş, bu yılda hiç yok ay da, yılı hem dä güz, Hederlezä karşı kimsä duumuş. Bu bir gagauz aylenin istoriyası. 13 uşak duumuş, o 13 uşaan duuma günnerini, yıllarını, deyecez ölä, yazmışlar bu sandıın kapaana. Bak, başka yazmamışlar bir eri. Neçin ani te bu varmış bir zenginnik evdä, da onu ölä kullanmışlar. Çünkü başka, çok yıllar geeri yazmardılar, yoktu o insanın metrikaları, yoktu. Yoktu, yazmardılar, ne zaman duumuşlar. Sade getirärmişlär aklısına maalelär, ani bu uşak duumuş Hederlezä karşı, bu papşoyları toplarmıştık ya da üzümleri, bölä, bu sandık gerçektän istoriya. Bu da deyecez bizim istoriyamız. Var gözäl bir kollekţiya topladı Kongaz kultura evin uzmannarı, onnar da topladılar, onnar da var. Burada toplanêr 50 sandıktan zeedä, onnarı isteeriz hepsicini göstermää, açıklamaa, ama bu şindi sade çeketmesindä bulunêr bu proekt. Sanêrım, ani yıl-yıldan taa zeedeleyecez, neçin ani bilerim, ani taa derindän bakarsak bu işä, toplayacez taa çok sandık. Şindi bu diil zenginnik mi, bu diil gagauz kulturası mı? Hem dä bakarak herbir sandıa, herbir sandıın var kendi örnää, nasıl yapmışlar. Bunun bir kilidi var başka, bunun taftı dizmişlär başka türlü, bunun baalantıları başka türlü konmuşlar. Herkezin var kendi rengi, herkezin var kendi resimi. Var resimni dä sandıklar. Onuştan bunnar lääzım gösterelim, onnar hiç yokunca dursunnar bir erdä toplu. Büün az kimin beki var kolaylıı gitmää taa Çeşmäküüyünä da bakmaa bu gözäl kollekţiya. Ama büün var bu festival olacek da, bu festivalin olacek taa bir fikiri hem dä davası, ani gösterelim. Herbir gelenin dä olacek kolaylıı görmää, tanışmaa, bakmaa. Görmää hem dä gerçektän kendi elinnän, kendi gözünnän görmää hem dä geçirilmää o zamannara, ne zaman yaşarmışlar bizim dedelerimiz. Bir dä taa danıştık kollegalarımıza. Var bizim taa bir zenginniimiz, kulturanın taa bir elementi, ölä deyecez, bizim bürüncük peşkirleri. Çoktan onnar dokunmêêrlar. Çoktan. Büün aarêêrız, bekim birisi bey işidecek tä, bulunacek ölä bir karı, usta, angısı becerer makar ki da göstersün, bekim gençlerdän birisi davranacek, bekim geçirecez makar ki birinä. Neçin ani kim becerer dokumaa bürüncük peşkiri? Burada dokumaa deyni, elbetki, lääzım olsun iplii dä. Ama makar ki çekedelim bu işi dä, bak, bu iş, makar ki üürenelim. Bakalım, üürenelim, işidelim, görelim, savaşalım, kuvedimizi koyalım. Sanêrım, ani herbir iş ölä çekeder. Yoktan çekederiz, ama sora ileri dooru biz işleeriz da, iş tä olêr. Onuştan ama insan da taa çok katılêr biri-birinä sölärkän. Dooru, ama büün bu bürüncük peşkirleri genä dä korunmuşlar. O kadar tertip, o kadar gözäl korunmuşlar, ani büün var iicä teni deyecän, ani te bakêrsın da o kadar ki gözäl. Gelecek, sanêrım, ani bişey olmayacek da Ukrainadan gelecek Olga Kulaksız, o büün bir-iki karının arasında, deyecez ölä, ani bir karı kim ani diker renkli ipliklärlän, yapêr onnara uzor da o kadar ki Var, o gelecek, gösterecek, kendi peşkirlerini dä gösterecek, bizä gösterecek. Nasıl gözäl, açan var bölä festivallär, hem dä var bölä tekliflär. Da biz dä göreriz, mayıl olêrız. Diil sade gagauzlar, angılar Gagauziyada yaşêêrlar hem çalışêrlar, ama gagauzlar, kim aşırıda, başka devletlerdä dä, ozaman bu festival olêr ölä halklararası festival. Halklararası festival, bizim var musaafirlerimiz Moldovadan da, Alövadan geleceklär musaafirlerimiz, kolegalarımız geleceklär Argeevdan, Çimişliyadan, Tarakliyadan, Beltstan bekleriz musaafirlerimizi. Bu rayonnarlan biz çoktan işleeriz. Biz gideriz oraya diil çoktan, biz götürdük Çimişliyi festivalä, gitti bizim ansamblimiz, anılmış Düz Ava. Şindi onnar bizä gelerlär. Bän sevinerim, ani büün aramızda var bölä gözäl baalantılar. Onnar gelerlär bizä. Neçin ani bu festival diil sade milli gagauz festivali. İsteerim hepsi annasın, ani bu milli festival. Neredä var nicä Moldovanın da göstersinnär kendi adetlerini. Burada pay alaceklar, elbetki, Kirsova küüyündän, baş küüyündän gelecek muzey, kultura evi, onnar bizä annadaceklar bulgar kilimneri için. Svetlıydan rus adetlerini görecez, Ferapontivkadan Ukraina annadaceklar. O üzerä bu festival olêr şıralı, gözäl, renkli. Hem dä sanêrım, ani bizim Gagauziyanın musaafirleri dä, yaşayannarı da pay alaceklar, geleceklär, beeneceklär, katılaceklar. Bir dä taa isteeriz göstermää bizim kilimnerimizi. Ama Gagauziyada var ölä kilimnär, angıların var kendi derin istoriyası. Da bu kilimneri maasus ayırdık, diil hepsi. Neçin ani kimisi küülär getirerlär kendi sandıklarını, kimisi küülär annadaceklar peşkirlär için, kimisi küülär milli giimneri, kimisi küülär, kimin var gözäl, anılmış, unikal, deyecez ölä, kilimneri, onnar annadaceklar kendi kilimneri için, master-klas göstereceklär. Kongaz küüyündän aramıza katılêr iki altın, deyecez, elleri keser bu karıların, iki karı, angıları göstereceklär, nesoy kırılêr, hem dä nesoy pala dokunêr. Onnarın var kendi maasus stanokları, düzenneri. O düzenneri göstereceklär, nesoy toplanêr, nesoy yapılêr, kim isteyecek, pay alacek, oturacek master-klaslarda. Oturacek Olga Kulaksız, o da gösterecek, nesoy var nicä peşkirleri dä dikmää. İsteeriz, ani olsun meraklı. Ustalar da geleceklär sergilerinnän? Ustalar geleceklär sergilerinnän, elbetki, bu bir tradiţiyaya görä. Ne kadar çok usta geler, o kadar taa islää. Kim geler, pay alêr, katılêr, isteer bir şey kendisinä alsın bu festivaldän. Bölä büük masştab hazırlêêrsınız, ani sanêrım ki, gerçektän şaştıracanız bütün dünneyi, çünkü olar da ayırı festivallär, kilim festivali, gergef festivali, giimnär festivali. Şindi oldu bir büük ölä bir mega festival. Sanêrım ki, ani çok-çok üüsek orada da geçecek, hem dä insan görecek gagauzların kulturasını herbir tarafından. Dooru, var kolaylıımız, neçin yapmamaa, neçin korumamaa, neçin ilerletmemää. Dooru, biz bir-iki yıl geeri çekettiydik yapmaa milli giim festivali. Ama şindi topladık hepsicini, neçin ani te belli oldu, ani bürüncük peşkirleri kaldılar bir tarafa. Bir konferenţiya yaptıydık, neredä topladık sandıkları. O zaman 37 mi, 32 sandık mı topladıydık. Şindi gördük, ani taa çok var, taa başka, taa türlü, taa renkli. Nedän toplamamaa, nedän göstermemää? Beki kimsä evlat boyundan, kimsä gençlerdän davranacek, kimsä görecek, kimsä beki isteyecek yapmaa, ustaları isteeriz katmaa bu festivalä. Sanêrım, ani varkan kolaylık, iş lääzım gitsin, ilerlesin, olsun. Kilim festivali dä var, o var, o yaşêêr Aydar küüyündä, o diil çoktan geçti. Geçti, elbetki. Dooru, musaafir gibi çaarıldım, gittim, gözäl. Formatı da diişmiş bu yıl. Nesä az bir şey vardı diişmiş, ama genä dä geçti, genä dä islääydi, genä dä Gagauziyadan, muzeylär dä, kultura evleri dä pay almıştılar başka-başka küülerdän. Bu yıl Aydar küüyündä kilim festivali regional uurunda geçmedi, geçti erindeki kuvetlärlän. Biraz diişildi format. Dooru dedim ya, musaafir gibi gittik. Biz kablettik Aydar küüyündän, primardan kablettik kiyat, neredä, ani onnar açıkladılar kendi istediini, ani diiştirdilär festivalin adını, Gagauz kilimneri diil dä, oldu Aydar kilimneri. Onnarın vardı küüyün nasaatı, ölä bir fikir düşünmüşlär, onnar bu kararı çıkarmışlar, o onnarın, deyecez, istedii. Varınca yapsınnar, nasıl isteerlär, ama genä dä biz, Kultura bakannıı çok yıl katıldı bu festivalä, festival kalktı taa üüsek uura. Elbetki, bekim şindi isteerlär kendi yolunnan, kendi istedii var, kendi görüntüleri var bu festivalä. Bän sade sevinerim, ani iş olêr. Ama gözäl oldu. Onnar istedilär, neçin dä yapmamaa. Biz kablettik kiyat, biz annaştıydık, ani sora Cuzava gidecek, ama sora ondan doldu konţerti başka kollektivlarlan, Kişinövdan gelmişlär, taa bilmäm neredän. Da ölä oldu, ani biz musaafir gibi gittik, pay aldık, gördük gözelliini, gagauz kilimnerin gözelliini. Ama görmää gagauz kulturanın gözelliini doludan, bütündän bu yıl olacek Kongaz küüyündä, Gagauziya Land zonasında. İsteerim bunu da açıklayasınız, söleyäsiniz. Ama da sorarkan da annêêrım, nedän bu fikir, çünkü o kadar büük masştab aldınız ki, başka zonada sanêrım ki, bilmeerim, vardı mı nasıl geçirmää bölä büük festivali. Orada var kolaylıımız da geçirmää, neçin ani orada var sţena durêr, orada var su uşaklara deyni, orada var kolaylık geçirmää. Da diil lääzım o kadar çok kuvet koymaa, neçin ani orada çok işlär var hazır. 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 Umutlanêrız, ani insan da gelecek, katılacek. Bizim şindi en büük davamız ilerletmää, yapmaa bu festivali ölä, ani meraklansın diil sade Gagauziyanın yaşayannarı, ama musaafirlerimiz dä. Kultura programasını, konţert programasını da isteerim açıklayasınız. Kim katılaceklar, nesoy eniliklär, bilerim, ani bizim kollektivlerimiz herzaman bizi şaştırêrlar eni oyunnarlan, eni fleşmoblarlan. Ne olacek? Dooru, şindi Düzava ansamblisinnän koyulêr bir oyun, oyun peşkirlärlän, büük gagauz peşkirlerinnän. Bu oyun açıklayacek gagauz bu peşkirlerin gözelliini, zenginniini. Bu olacek festivalin açılmasında. Ondan sora biz isteeriz tanıştırmaa hepsicini ekspoziţiyalarlan, angılarını getireceklär pay alannar. Ondan sora olacek, elbetki, bir taraftan da bir sıradan gidecek bir büük konţert, geniş konţert, pay alacek sadecä artistlär Gagauziyadan. Şindi programam sölä, ani pay alêrlar bizim artistlär, uşaklar. İsteeriz katmaa uşakları bizim festivallerä, ani onnar da ilerletsinnär kendi işini, göstersinnär kendi talantlarını. Biz bileriz, ani Gagauziyada var büün çok talantlı uşak. Onuştan oyuncular, sora taa avşama dooru büük artistlär, anılmış artistlär pay alaceklar sţenadan, çalaceklar, oynayaceklar. Onuştan teklif ederiz hepsini. Düzava verecek konţertini kadınca ansamblisi Çadırdan. O pay alacek, 40 minutluk konţert. Bütün konţert 6 saat, 7 mi, ne? Bütün gün var nasıl? Bütün gün, bütün gün var nicä gidip gelmää, gidip gelmää. Ama da bilmeerim, bütün günün sırasında olabilecek mi hepsini görmää acaba? Çünkü deersiniz, ani çok-çok insan katılêr, çok kollektivlär. Zona büük, büün bizdä 28 pay alan. 28 pay alan, 28 kultura evi, muzey, angıları katılêrlar. Bizim milli teatrumuz da katılêr. Onnar da göstereceklär spektakldän bir küçücük parçası. Açıklamayacam taa derindän, biraz da sürpriz olsun. İnsan gelsin dä görsün. Dooru. Umutlanêrım, ani bu defile, angısını biz gösterecez, o da meraklı, o da pek gözäl olacek. Neçin ani Çeşmäküüyün bibliotekasında var bir muzey, var bir başka muzey, ayırı bir muzey. Onnarın fondlarında var eski fistannar. Düzovanın kızları yardımcı olaceklar bizä bu fistannarı göstermää. Pek gözäl, vallahi söleyim, gözäl kollekţiya. Hiç bakmayarak, ani bu fistannar 100 yıllık, onnar hiç kaybetmemişlär kendi gözelliini, renkliini, şıralıını. Bilmeerim nedän, nesoy materiyadan, nesoy plattan yapılı bu fistannar, ani geçmiş 100 yıl, ama onnar hep solumamışlar, hep bölä gözäl, kopçaları bilä erindä. Ne gözäl. Bilersiniz, Mariya Semönovna, şindi ölä gözäl-gözäl annattınız. Sanki sayacez şansora günneri hem saatları, ani etişmää o günä dä görmää, mayıl olmaa Gagauziyanın zenginniklerinä. Hem dä gözäl bu bir iş, bir ideya, ani deersiniz, peşkirleri artistlär, oyuncular oynataceymışlar, rubalarlan gezeceymişlär. Ölä sansın geldi aklıma bir gagauzların adeti, sanki nasıl düünnerdä oynadardılar çeyizli da metettirärdilär gelinin ne vardı gözäl işleri, rubaları, yorgan mı, neysä. Nasıl da Gagauziyada, nasıl da Gagauziyamız o kadar zengin, ani tabrik ederim, ani saa olsun hepsi kultura işçileri, zanaatçıları, angılar her gün aaraştırmaklar yapêrlar da üzä çıkarêrlar o işleri, angılar bekim neredäsä tozlanmışlar mı, unudulmuşlar mı, ama onnar toplêêrlar, yıkattırêrlar, tertipleerlär hem bizä göstererlär onnarı. Bän çok saa ol isteerim sölemää benim kolegalarıma kultura evlerindän, Kazayak kultura evindän lafettik kolegalarlan da, getirelim Goda peşkirini, gösterelim. Gözäl bir adet. Angı adettä taa bu kadar var nicä göstermää peşkir? Kaç peşkir, nesoy oynadêrlar, nesoy giderlär, angı peşkirlän sadıcı baalêêrlar, angı peşkirlän suatular baalanêr. Bunnarın var genä kendi-kendi adeti, kendi-kendi özellii bu adetlerin var. Onuştan sanêrım, ani kolegalarım, angıları pay alêrlar da, herkezin var ölä gözäl bir fikiri. Sade var nicä sölemää saa olsunnar, ani gelerlär da pay alêrlar. Çünkü herkez küüdä, herkez rayonda, deyecez, kendi dä adetleri vardı, kendi dä başka-başka maanaları vardı da herkezi bakêr göstermää, ne vardı, ne kalmış. Dooru, Gagauziyamız diil pek büük, ama iki yanaşık küüdä başka-başka adetlär, başka-başka düünnerdä dä, taa başka yortularda da başka adetlär. Onuştan ne var prosta, ani biz gösterecez Çeşmäküüyün adetlerini ya da çeşmäküülülär göreceklär Kazayak küüyünün adetlerini. Burada hiçbir şey prostluk yok. Neçin ani bu bizim kulturamız, gagauzların kulturası. Onuştan da biz hepsi siiredicilerimizi, hepsi Gagauziyanın yaşayannarını hem dä musaafirleri teklif ederiz bu gözäl yortuya. Mariya Semönovna, siz var nasıl ölä bir büük teklif yapasınız. Sanêrım ki, gelecek kocaman çok insan da Gagauziyalıların dop-dolu olacek. Hem dä şaştıracez Gagauziyanın hem yaşayannarını, hem dä musaafirlerini. Buyurunuz. Saa olun, saa olun, ani bölä kolaylık verdiniz, ani var kolaylıım büün teklif etmää Gagauziyanın yaşayannarını da, musaafirlerini dä, hepsicini sentäbrinin 7-sindä Kongaz küüyünä brakıp herbir işimizi, hepsimiz saat 10-da teklif ederiz herbirini gelmää bu gözäl festivalä. Gagauz korafı, pay almaa, katılmaa, görmää gagauz halkın kulturanın renkliini, şıralıını, gözelliini, zenginniini hem dä sevinmää bizimnän barabar. İlerledelim kulturamızı barabar. Saa olasınız, Mariya Semönovna. Saygılı siiredicilär, buyurunuz da geliniz Gagauziya Land Kongaz küüyünä, Gagauz korafı 2024. Pişman olmayacınız.